Nah, ini teman-teman, Daikit racun tikus mati kering. Jadi kalau kamu pakai ini ya, di rumah kamu yang banyak tikusnya, auto bersih teman-teman. Cara kerjanya, racun ini nanti akan dimakan sama tikus, dan kamu tunggu aja selama 1 sampai 2 minggu, maka rumah kamu auto bersih tuh dari suara-suara tikus, sudah nggak ada tikusnya lagi. Untuk bentukannya sendiri seperti ini. Nah, warnanya ungu-ungu seperti ini teman-teman. Sangat efektif banget dan sangat cocok banget, apalagi kalau kamu sudah tahu di mana sarangnya, maka makanan tadi akan dibawa ke tempat sarang dia berkumpul, dan secara otomatis satu sarang itu akan mati dengan sempurna. Cocok banget nih kamu milikin ya, mumpung stoknya masih ada dan harganya belum naik nih. Coba kamu cek aja keranjang di sudut kiri sebelah sini.